Ni'n poeni fawr bod y Comisiynydd yn cael ei ddileu a bod ni'n cymryd cam enfawr yn ôl a bod ni'n troi mewn cylchoedd a bod rheoleiddio a hyrwyddo yn mynd i fod o dan yr un corff. Achos wrth gwrs gallwch chi ddim yn gwneud ddoi peth, plismon o fe yr un llaw a hefyd siarad bod yn neis a hyrwyddo fe ar y llaw arall. Dyw hynny ddim yn bosib, chi'n poeni beth i hynny. Mae yn gwyn y papur gwyn bod eisiau ymestyn y safonau i'r sector breifat, a ni'n falch bod hynny'n cael ei gadw, ond ni yn poeni mai bil mewn gwirionedd yw hwn ar gyfer y cwmnïau mawr a'r corfforiaethol a dim ar gyfer pobl Cymru, a dwi ddim wir yn symud mlaen o gwbl. Mae Anna Davies newydd bod yn gweud bod eisiau newid, bod eisiau symud mlaen, ond dim ond 5 mlynedd mae'r Comisiynydd mewn lle. Mae wedi ennill ei fflwy, mae clwt gyda'i. Mae Cymdeithas yr Iaith wedi gwneud ymchwil sydd yn dangos bod awdurdodau lleol wedi newid y ffordd maen nhw'n penodi pobl a siwr mae'r Gymraeg yn cael ei drin fel hanfodol i swyddi ers i'r Comisiynydd fod mewn lle. Dim ond 5 mlynedd sydd, mae'n ennill ei fflwydd, mae hwn yn gam enfawr yn ôl a ni'n troi mewn cylchoedd. Wel, newydd glywed y cyhoeddiad ar ydw i ac mae'n rhaid i mi ddweud o leia pan mae ganddoch chi Gomisiynydd Iaith, mae yna rhywun gallwch chi anelu at nhw efo'ch sylwadau ac efo'ch syniadau a poeni chydig bach ar ydw i ar y funud ynglŷn â beth yn union fydd y dyfodol, beth yn union fydd yn cael ei sefydlu oherwydd mae'n braf iawn dweud bod modd sefydlu rhyw gomisiwn neu sefydlu rhyw bwyllgor, ond mae'n anodd iawn wedyn mynd at unigolyn a chael arweiniad gan unigolyn. Mi fyddwn ni yn teimlo chydig bach yn ansicr ynglŷn â'r dyfodol. Wel, mae'n amlwg bod y Llywodraeth wedi rhoi ystyried i'r ffordd orau i weithredu'r ar holl bethau gyda'r iaith Gymraeg ac efallai mae dyna'r ffordd ymlaen i'w cael comisiwn yn hytrach na un person, achos mae'n dipyn o waith ar y teg i ddisgwyl i Mary Hughes wneud y cyfan. Felly mae rhywun yn edrych ymlaen yn awchus i weld beth bydd y datblygiadau. Mae Plaid Cymru yn poeni bod yr hyn sydd wedi cael ei gyhoeddi heddiw yn mynd i wanhau y sefyllfa o ran hawliau siaradwyr Cymraeg. Mae sôn am ddileu rôl y Comisiynydd yn peri pryder oherwydd mae rheoleiddio a'r gwaith mae'r Comisiynydd wedi bod yn wneud wedi sicrhau hawliau i siaradwyr Cymraeg. Mae peidio cymryd y cyfle i ehangu deddfwriaeth i'r sector breifat yn siomedig tu hwnt yn dilyn miri sbos direct wrthos yma. Yn sicr mae angen deddfu yn y sector. Dydy sôn am berswadio ac hwyluso ac chydweithio ddim yn mynd i fod yn ddigon da yn